Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 28 Avril. Nou konmans nouvel avek bann gran tit laktyalite. Gouvernman pe liberaliz transportasyon piblik kot sekter prive pou kapab partisip dan transportasyon pasaze, apard ki zis SPTC ki an se moman i annan en monopoli lo sa servis. E dan son rankont yer, Konsey Minis in adopte desizyon pour permet lenplikasyon sekter prive dan transportasyon piblik. Sesel i premye pei Lafrik kot en group etidyan i lans en satelit dan lespas. Sa i en linisyativ Divizyon Lasyans, Teknolozi e Inovasyon. Komite dezas ki ti formen apre sa gro lapli boner mwan pase, Victoria e Mont Fleuri, in prezant avek Prezidan progre travay ki'n ganny fer apre en mwan ki zot ti zwenn. I annan loportinite lanplwa pour apepre 700 dimoun ki pe rod en travay. Bann landrwa travay in fer piblisite sa bann plas ki zot pe rod dimoun pour travay dan en job fair ki Departman Lanplwa in organize kot Sant Konferans Enternasyonal. Nou al lo bann aktyalite aprezan. En lotorite endepandan pe al ganny kree pour sirvey, zer e ranforsi bann regilasyon ki pou gouvern liberalizasyon transportasyon piblik. Sa apre ki Konsey Minis in pran desizyon pour permet sekter prive rantre dan transportasyon piblik, apard SPTC, ki an se moman i annan en monopoli lo sa servis. Departman Transpor lo Later i ekspekte lans faz lekspresyon lentere pour ganny bann operater omnibus ki enterese pour rantre dan sa servis par lannen prosenn. An se moman, i deza annan regilasyon an plas ki gouvern bann operater omnibus, sa i Licenses Omnibus Regulation. Avek desizyon ki Konsey Minis in pran pour permet sekter prive pour partisip dan transportasyon piblik, gouvernman pou bezwen met an plas en lot regilasyon ki pou gouvern loperasyon sa servis. La, en lotorite endepandan pou ganny kree pour sirvey, zer e ranforsi sa regilasyon ki pou ganny met an plas. Sa nouvo lotorite ki pou ganny kree legalman, i a fer sir ki annan bann standar, savedir safety, health, e standar bis, ki kalite bis, konbyen seat, sa i ava gidans, anba gidans sa lotorite ki pou ganny kree. Nou pou osi bezwen set bann standar lo regilarite, lo kan bann schedule, bann ler, pour fer sir ki sa servis i a oter. Minis Derjacques i dir ki Konsey Minis in pran sa desizyon apre pwen ki piblik in met devan kot zot oule plis konfor e en servis ki annan plis standar. I dir ki liberalizasyon transportasyon piblik a donn dimoun plis swa, ki pou anmenn en servis ki afordab e ki pou anmenn plis ekselans dan servis. En nouvo metod ki i ava ed pa zis nou pei, i ava ed bann travayer ariv bokou pli vit kot zot, i a donn zot de swa, plizyer swa. Nou krwar ki sa i kapab osi annan en lenpak direk lo mannyer nou viv ek mannyer biznes osi i operate, e mannyer nou annan, nou spend nou bann letan pour bouze, pour sorti en landrwa pour al dan en lot. Nou vwar ki i pa fair ki en Seselwa mete dan South pour li vin travay, anler i pas 1 erdtan edmi dan en bis pe vin anvil. E ler pour ariv kot li, i sorti travay 4 er, i ariv, par egzanp, Anse Royale, Takamaka, pli lwen, i ariv laba 6 er edmi. Alor, en fason dan nou polisi konman Minister Transpor, se nou bezwen transform ki mannyer dimoun i ganny transporte. Eski pri i en keksoz ki zot pou fer sir pour dir i afordab pour dimoun kapab servi sa prodwi? Si ou demann mwan konbyen zot pe peye ozordi pour sorti Victoria pour al Bel Ombre, i 25 roupi. Selman mon pa konnen si pou 25 roupi a lavenir. Si vin ser, Seselwa pa pou servi zot bis, pou reste avek SPTC. Selman si vin tro bon marse, zot pa pou kapab pey zot loan ki zot in aste sa bann bis. Alor, ler ou get li, se marse lib i determin kwa ki akseptab pour sa komersan, sa owner, avek pour piblik ki pou servi. Alor, napa en keksoz fix ki gouvernman pou enpoz lo zot. Kanta SPTC, Minis Derjacques i dir ki pou kontinyen donn servis piblik a menm pri e avek bann menm skim ki pe ofer an se moman. Sa i enkli bann skim pour travayer, zanfan e dimoun aze. Me i evidan ki sa nouvo polisi i ekspekte annan en lenpak lo SPTC. Avek konpetisyon e avek sa restructuring ki SPTC deza angaze ladan, nou krwar ki SPTC pou vin bokou pli efikas. SPTC la i pou trouve osi ki lenpak sekter prive pou annan. Kekfwa i pou streamline, savedir pou redwir son bann resours ki pe depans larzan lo la. Kekfwa i pou bezwen mwens travayer, akoz travayer osi pou ganny atrakte pour al travay dan sekter prive. Se sa ki nou pe anvizaze, ki pou annan plis servis lo semen. SPTC pour li osi viv, i deza annan en gran lavantaz, akoz depi dan lannen 70, i pe operate, i annan tou sa lenformasyon, tou sa expertise, i annan son bon repitasyon ki i pe mentenir, i ganny ankouraze pour li devlope, e nou vwar ki pa neseser ki pou degrade. Mon krwar i pou vin bokou pli slim down, i pou vin bokou pli efficient, e i pa pou bezwen annefe sa kantite larzan taks, 50 milyon par an, pour li subsidize SPTC. E nou ekspektasyon, se sa subsidy pour SPTC pou desann konsiderableman. Nou ekspektasyon se SPTC pou kontinyen evolve ek restructure. SPTC pa pou ganny abandonnen. SPTC i annan son rol fondamantal pour fer sir ki dimoun i ganny transporte a en pri afordab avek en standar rezonnab. Sa i reste. Apre ki tou diskisyon in ganny fer, regilasyon i ganny etabli, Departman Transpor lo Later i ekspekte lans faz lekspresyon lentere pour ganny bann operater omnibus ki enterese pour antre dan sa servis, sa i par lannen prosenn. La nou pral angaz nou en pe plis avek SPTC e osi avek bann omnibus operators. Nou pou lans sa ki nou apel en expression of interest avek bann omnibus operators pour sa bann ki enterese pour zot partisip dan sa aspe ki nou ladan, zot ava demontre zot lentansyon. E apre tou sa bann lenformasyon, avek plizyer konsiltasyon ki pou pran plas, i a ganny pas avek sa nouvo antite ki pou ganny kree pour kapab operate e manage sa aspe. An menm tan, zot dan zot proze, ler zot donn sa nouvo lotorite, zot pou bezwen annan bann sizesyon lo ki kapital zot annan, ki kalite bis, ki mannyer zot travayer pou ganny train pour zwenn sa bann standar, kote zot terminal pou ete, si zot pou bezwen share ouswa non, ki mannyer zot schedule pou ete, ki zot kapab an menm tan, ki de kalite bis pa an menm tan dan en bus stop ki anmenn bann konzesyon, kot bann schedule i complement each other. Minis Derjacques i dir ki i pe swete ki avek sa nouvo polisi kot sekter prive pou partisip dan transportasyon piblik, i a osi ankouraz piblik pour servi sa bann servis e mwens zot transpor prive. Sa i a ede redwir konzesyon ki annan lo semen. Gouvernman pe konsider propozisyon alor pour devlop en nouvo sistenm transportasyon piblik. An se moman, parey nou dir, SPTC ki annan monopoli lo sistenm transportasyon. E dan son rankont yer, Konsey Minis in adopte desizyon pour permet lenplikasyon sekter prive dan transportasyon piblik. Nou kontinyen avek nouvel. En group etidyan isi Sesel i vin premye dan Lafrik pour lans en satelit dan lespas. Sa misyon apele misyon Payanké, i form par progranm lasyans, teknolozi, enzenyer ek matematik STEM ki pe enplimante dan bann lekol. Sa misyon i en kolaborasyon Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, DSTI, Space Kidz India ek UNESCO. Ti ver 7 er bomaten ki bann etidyan dan Misyon Payanke ti'n rasanble lo Stad Popiler pour prepar satelit ek sa balon ki ti pou anmenn li dan lespas. Vis Prezidan Ahmed Afif, Minis pour Later ek Lakaz Billy Rangasamy ek Anbasader Lenn pour Sesel Dalbir Singh Suhag ti prezan pour sa seremoni. Dan 8 er 10, apre ki zot ti'n ganny laprouvasyon avek Lotorite Lavyasyon, Vis Prezidan Afif ek sa bann etidyan ti lans sa balon dan lespas. Sa i premye fwa ki en group etidyan dan Lafrik i fer sa. Misyon Payanke i regroup plizyer etidyan dan diferan lekol segonder lo Mahé ki'n swiv en semenn formasyon davans. I form par progranm STEM ki pe enplimante dan bann lekol, ki son bi i pour anmenn laprantisaz dan sa domenn a laporte bann etidyan. Se Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon ki'n fasilit sa misyon. Nou'n deside donn li sa non Misyon Payanke, akoz payanke i en zwazo nasyonal, e alor se premye misyon ki nou anvoy dan lespas, alor i tre enportan ki i reflekte nou, Seselwa. Ki meyer fason pour fer zanfan aprann tou sa bann diferan konponan, coding, engineering, matematik, kominikasyon, kordinasyon, lozistik, se atraver en proze konpleks koumsa. E sa i form par nou progranm nasyonal ki nou ti lanse pour STEMS, lasyans, teknolozi, enzenyeri, matematik, pour bann lekol depi 2019. Annefe, i pli an aryer ki 2019, depi 2016, letan nou ti lans nou politik lasyans, teknolozi ek inovasyon, nou ti anvi ankouraze bann size lasyans, teknolozi, enzenyeri, matematik i reganny son valer dan lekol, sansibiliz bann zanfan, fer zot enterese. Nou kapab dir ozordi 2022, nou'n achieve sa lobzektif. I annan en kantite lentere dan sa bann size e bann aktivite ekstrakirikiler, savedir apre lekol ki bann zanfan i partisip ladan. Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon in travay an kolaborasyon avek UNESCO e Space Kidz India, en lorganizasyon ki promouvwar laprantisaz domenn lasyans ek teknolozi dan Lenn. You got to see everything today, how the balloon was filled, how the payload was fixed to it, how the parachute was put inside. So everything children have learned, and it's a surprise that in such a short time these kids have just picked up. We thought, you know, we will just be teaching basics. But these children have really pushed us hard, and, you know, we've taught such interesting stuff that they have built everything. So that's very exciting, because if we have to do rocketry and if we have to do satellite, put satellite in the orbit, I think these children will definitely, you know, take that first leap. Sa satelit ti pran anviron 1 erdtan pour ariv apepre 71 000 pye avan ki balon ti pete e la in retourn ver later. I ti ariv lo later ver 10 er 20 bomaten e lekip resers ti al rekiper li apremidi dan Bwa Bel Ombre kot i ti'n tonbe. Resansman ki pe fer dan pei konmela pe al ase byen malgre serten defi. Responsab Biro Statistik, Elena Butler-Payet, i dir ki bann zofisye pe rankontre pa mal difikilte lo teren, anmenmtan ki serten manm piblik i korpere dan sa legzersis. Sa resansman in konmans depi le 22 sa mwan e pou termin le 30 Avril. Plis ki 300 zofisye pe fer letour kot bann lakour pour ranmas otan lenformasyon lo sak endividi dan sak lakour. E an se ki konsern sa bann lenformasyon ki pe ganny ranmase, bann zofisye i annan en varyete kestyon ki zot bezwen demande. E sak sa bann kestyon i tous diferan size. E manm piblik i annan diferan lopinyon konsernan bann kestyon. Resansman in pase, anyway, sa bann kestyon ki zot in demande, mon krwar i ase konvenab opre de sa bann zot ti demande avan. I pa tro bann. Prezidan Wavel Ramkalawan yer in akeyir Madanm Lida Hill, State House. Madanm Hill i responsab Lida Hill Foundation. I osi responsab Marine Spatial Plan Initiative e in envestir kantite larzan dan sa ki nou apel Blue Bond. Sa linisyativ ti konmanse an 2014 avek bi protez e konserv plizyer kilomet kare delo Sesel, ensi ki sa 115 zil. Madanm Hill in Sesel pandan sa 10 zour, kot in ganny sans vizit bann zil. I dir ki son vizit State House se pour remersye Prezidan pour travay ki Sesel pe fer pour kapab protez losean e bann zil. To thank to thank the President for what he's doing, what Seychelles is doing to help the oceans and to help all the islands. It's just wonderful. It's so exciting to see that someone really doing things and that Seychelles is making things happen to protect both, make the Seychelles back what it was before. Let's see, we went to 11 islands. The last week we've gone to 11 islands. And it's an example for the rest of the world, too. I had invested in the money that helped create what is now the Blue Bonds. And that was an investment I made a number of years ago, and I wanted to see how it was going. And it's going great, because you all are doing wonderful things. The country is really using those funds wonderfully, and that's very exciting. Sant Konferans Enternasyonal, ICCS, in ozordi akeyir retour Employment Job Fair, kot in annan en pti pe par anba 700 plas travay pour dimoun ki pa dan lanplwa ou ki anvi sanz karyer. Depi bomaten, 253 dimoun, laplipar zenn, ti'n pase pour regard bann loportinite ki annan e bokou zot in anrezistre pour bann plas dan sa 17 landrwa travay ki ti pe partisip dan sa fer. Apre 2 an ki sa aktivite in absante akoz pandemi COVID-19, i fer son retour, me lo en pli pti lanpler, prenan kont bann mezir lasante piblik. Job Fair ki Departman Lanplwa in organize ozordi in atrakte bokou dimoun, sirtou bann zenn. Ron Radegon ti'n desann avek son frer pour regarde si zot in about ganny louvraz. Ti de koman i bon, ti de bokou bann zenn napa louvraz la. Enn de bann landrwa ou ale, sirtou zot get ou en zenn, zot refiz ou. Enn landrwa i refiz ou travay akoz ou en zenn, zot get ou, dir ou napa leksperyans. Fodre ou aprann mwan pour mwan kapab travay, pour mwan ganny leksperyans. Si ou pa aprann mwan, ou pou toultan reste zero. Menm sa ki pe dir, bann travay, i pe fer plis bann dir koman, pour bann zenn sirtou. An tou 511 dimoun ti'n vin vizit sa job fair ler i ti fermen 3 zer apremidi. Mazorite ti'n vin regard bann loportinite travay ki sa 17 lorganizasyon ki'n partisipe ti annan pour ofer. Pour bann ki ti'n trouv en pozisyon dan zot gou, zot ti fer laplikasyon sir plas avek lasistans reprezantan bann lakonpannyen. Departman Lanplwa ti osi asiste bann ki pa'n zanmen anrezistre pour travay e i ti ed zot osi avek zot CV. Lauren Johnson i swete ki ava ganny louvraz atraver sa fer. Mon pa anploye, mon'n pase, mon pa'n war sa ki bann louvraz ki dan mon kalifikasyon. Mon'n al kot lanplwa, mon'n war en louvraz dan gardening. E mon'n al anrezistre kot Scenic Landscaping. JPT, mon a ganny call, zot a call mwan, mon a ganny louvraz. De lorganizasyon ki'n partisip dan sa job fair ki'n fer son retour sa lannen, ti lakonpannyen Air Seychelles e lotel Savoy. Nou'n ganny nou en pti pe, nou premye paz in preski plen. Nou'n ganny nou menm ni bann dimoun ki pe rod pour lakwizin, F&B, housekeeping, nou'n ganny nou en pti pe dimoun, pa mal. Nou pe advertise bann pozisyon tel ki Guest Contact Center Officer, kot ticketing ki vann ticket, nou annan osi Guest Service Agents, kot bann check-in desks, nou annan Aircraft Storekeeper, nou annan osi mechanics. So nou annan en varyete dan bann diferan departman, ki konpri loperasyon komersyal, e nou osi annan pozisyon pour HR manager. Yes. E ziska ler nou pe vwar ki response i pe al ase byen. Sa bann landrwa travay, enkli Departman Lanplwa, pou apre kontakte bann aplikan pour fer zot konnen si zot in ganny konsidere e kontinyen avek bann lezot prosedir lanplwa. Retour job fair apre 2 lannen ki sa aktivite pa'n ganny organize akoz pandemi COVID-19, Departman Lanplwa i tre satisfe avek lakantite dimoun ki'n desann e ki'n aktyelman anrezistre pour en louvraz. Lenportans nou job fair se ki pour ouver laport avek bann dimoun ki vreman pe rod en louvraz, kot zot vini, zot vwar sa bann vacancies. Pa neseserman zis vwar, me osi kapab antre an dyalog avek bann reprezantan sa bann diferan lorganizasyon ki la. Pour nou sa, nou vreman satisfe, nou vwar pour dir i annan dimoun ki vreman pe rod en louvraz e ki ti a kontan ganny louvraz. E sa i fer nou fyer. Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ti fer en vizit kot sa job fair bomaten. Mon kontan war kantite zenn, bokou zenn, e letan nou, enn ler nou dir bann zenn pa le travay, be ozordi in montre nou pour dir diferan, akoz zot in vini. Nou statistics also i montre nou pour dir nou annan apepre zis anba 700 louvraz ozordi la, ki pe advertise. So 700 louvraz advertise, Letan nou get nou database kot Departman Lanplwa, nou annan zis anba 800 dimoun anrezistre pour rod louvraz. Sa vedir montre i annan louvraz. E on top of that, si mon donn ou en lot statistics, depi Zanvye ziska Avril, nou annan plis ki 2500 louvraz ki'n anrezistre. So pour mwan santi sa latmosfer la ozordi e vwar ki mannyer dimoun i excited, i montre credit to Employment Department, sa ki nou pe fer pour fer sa gran zefor pour met zenn e bann dimoun mature osi dan louvraz. Madanm e pti fi Gary Dyer, ki nou ava rapel, Gary ti'n al Ukraine anviron 2 mwan pase pour al sers zot, in reisi ariv Sesel. Sete ver 8 er mwen 10 bomaten, en pti pe plis ki 1 erdtan apre ki vol Emirates ti'n apoz lo erport Pointe Larue, ki Alona e son pti fi Jessica ti sorti an deor lasal arive. Pour akey zot ti Gilbert Dyer, frer Gary, ki ti'n kit Sesel anviron 2 mwan pase ler lager ti fek konmanse Ikrenn, pour al rezwenn son madanm e zanfan. Ti aparan lo figir Alona sa lazwa pour finalman vwar en figir ki i konnen apre tou sa tourman ki i dir in pas ladan Ikrenn. I ti koz avek nou kot in eksplike ki i pa'n sitan fasil pour li kit Ikrenn. I have to be leaving from Russia because that's more closer to me get out from Ukraine. I be going to Crimea and go to Moscow. And the other way is there's a have a hard fighting and I cannot to be cross the border any side over there. We have Jessica. Jessica, a little bit difficult child. She's so much noisy, some spoiled child, and that's be very hard because I myself with all suitcase, I everything carry myself. How is the situation there in Ukraine? At the moment, it's very hard. It's still there is a Russian army is still pressuring the people. Is not let many people to work. They work only with the Crimea. So if you wanna have some money, you wanna work, you need to go to take something from Crimea and sell it there. It's so up price. People not have money, not have anything. They asking to pay bills, but not have money from work because not have a work. It's very hard time. Tell us about Gary. How is he? He's fine. He's very worried. He's at work somewhere else at the moment, but he will be come soon. He's moving sometimes for work, for here, there, and I not be knowing. I cannot to be knowing everywhere where he can be. He phoning, we talk, we get in touch each other, but where he are, that's only he knowing. So what are your plans now? What are you seeing for the future now? We plan to stay at the moment in Seychelles to be safe, to be with the family. We long time no see them, and Gary will be soon come, and he like a man and like Jessica's father, he be sorted out everything, and we will deal. For the moment, we come to stay with the family for be safe. That's the first important things what we needed to have. When do you see yourself going back to Ukraine now? Oh, I'd be happy if I be have a chance to come back somewhere else, because I worry about my apartment as well, because they're still fighting, and I don't know, we be have a house there when we want to be back. So, as soon as possible, when we come to get back, we love the Ukraine. I born in Ukraine. We choose the Jessica born in Ukraine. We get it married in Ukraine. So we love Ukraine. There's lovely country, but Konkour sanson tradisyonnel, en konpetisyon diferan zanr lanmizik kreol in lanse pour bann zenn santer e mizisyen. Sa konpetisyon ki Fondasyon Kiltirel Seselwa pe organize pour premye fwa, i swiv zefor ki sa fondasyon pe fer pour sov lanmizik tradisyonnel vizavi lenvazyon lanmizik enternasyonal. Se chairman sa fondasyon, Jean-Marc Volcy, ki ti fer sa deklarasyon pour lans sa konpetisyon kot Vieille Marmite Au Cap. Dan pti labrin, anba lavarang Vieille Marmite, leko banjo, gitar akoustik, lakordeon, parmi lezot lenstriman, ti pe kree sa lanbyans ideal pour sa levennman. Plizyer ti'n reponn lenvitasyon Fondasyon Kiltirel Seselwa ki ti pe lans son premye konpetisyon sanson apele Konkour Sanson Tradisyonnel. Bann zenn aze 10 a 25 an pe ganny envite pour partisip dan sa konpetisyon ki ti ofisyelman lanse Sanmdi. Dan son ladres kot sa seremoni, Tyermenn Fondasyon Kiltirel Seselwa, Jean-Marc Volcy, ti eksplik rezon ki zot pe organiz en tel konpetisyon pour bann zenn selman. I annan en danze kot i konsern nou lanmizik patrimwann. Sa nou, ki nou apel nou lanmizik tradisyonnel. E nou, nou'n zwenn ansanm pour nou asize, diskite ki remedi ki nou kapab mennen pour nou kapab minimiz en pe sa lefe lanmizik modern, ki mon apel lanmizik western, pop music, pop culture, lo nou lanmizik tradisyonnel. E nou'n vin avek sa konkour, ki nou apel li Konkour Sanson Tradisyonnel. Sa i pou, nou krwar i pou ede minimiz en pe sa lefe negatif lo nou kiltir. I dir ki lanmizik tradisyonnel i en prodwi ki Sesel i kapab vann avek son bann viziter e ki zot ekspekte dekouver bokou talan atraver sa konpetisyon ki ava ede anmenn lanmizik kreol pli devan. I vre, annan bokou zenn pe fer lanmizik ki vreman zoli, me zot pa pe servi sa zanr lanmizik lokalize, lorizinal nou pei. Zot pe servi hip hop, raga, reggaeton, pour nonm enn de. Me menm si zot pe servi langaz kreol, i pa vedir zot pe fer lanmizik kreol. Detanzaot, ti annan bann pti performans mizikal. Letan mon ti ariv isi, 6 er pour mwan zwe sa tab. Sa konpetisyon pe deroul dan trwa kategori. Pou annan selman en ganyan pour sak kategori ki pou ganny 25 000 roupi konman pri. Bann kategori i 10 a 14 an, 15 a 19 an e 20 a 25 an. Partisipan pou bezwen partisip solo e zot kapab partisip avek selman en morso lanmizik ki dir pa plis ki 4 minit. Kiara Florentine ti premye partisipan pour anrezistre pour premye edisyon sa konpetisyon. Partisipan pou ganny zize lo plizyer kriter e zot pou pas atraver diferan letap kot zot pou ganny gidans bann veteran dan lanmizik. Nou sa faz kot nou, si en dimoun i vin rod en lasistans, vreman i anvi gidans, nou fer en progranm, nou dir ek li, dizon, anfen, sa, kan mon pe koze, en pti pe mon stil. Jean-Marc, Johnny konnen. Mwan, mon dir ek ou, ki zour ki bon pour ou? E si sa zour i bon pour mwan, nou tonm dakor lo en ler, toultan mon dwa ou sa ler. Akoz dan gidans, i annan osi respe pour disiplin, ponktyalite, respe mityel. Mon respe ou, mon donn ou mon letan, ou osi ou bezwen annan respe pour lekor e disiplin ou lekor. Akoz bokou nou zenn, i annan sa talan e kapab al pli devan. Me i napa zis talan tousel. I annan ou konportman osi dan lavi, dan sosyete. Pour ou al bokou pli lwen, pour ou depas frontyer Sesel, se disiplin. Anmezir ki fernwar ti fer, lanbyans ti vin pli so. Bann manzay ti osi pe ganny partaze. Sa konpetisyon pe ganny organize par Fondasyon Kiltirel Seselwa an kolaborasyon avek Maz Million. Dernyen mwan pour soumet bann form i an Zilyet e lanons bann ganyan pou fer an Novanm. Komite dezas ki ti forme apre sa gro lapli boner mwan pase dan Victoria ek Mont Fleuri in rezwenn pour prezant avek Prezidan progre travay ki'n ganny fer apre en mwan ki zot ti zwenn. Plizyer travay in ganny fer pour netway bann landrwa ki'n ganny afekte e pour anpese ki sa de landrwa i inonde ankor. Sef Egzekitif Lazans pour Lenfrastriktir, Jitesh Shah, in dir ki tou travay ki'n ganny prozekte pour fer pou kout gouvernman plizyer milyon roupi. Byento, tender pou ganny mete pour retir salte ki'n akimile dan drenaz kot sa sis larivyer ki pas atraver lavil Victoria ek larivyer Rochon e Mont Fleuri. E travay netwayaz i ekspekte konmanse dan en mwan. Apre senk semenn ki zot ti diskit travay ki devret ganny fer pour evite ki lavil Victoria i inonde ankor, sa komite dezas ti rezwenn pour diskit lo progre ki zot in fer. I annan plizyer travay ki'n ganny fer lo kote lanvironnman. Dapre zot evalyasyon, bann batiman ki'n konstri lo larivyer, zerb ki'n pouse dan bann drenaz ek salte ki ti'n akimile lo bor larivyer e ganny zete dan larivyer, i serten fakter ki'n kontribye pour fer linondasyon dan lavil ek Mont Fleuri. Nou, nou'n kolekte apepre 25 a 26 tonn salte ler nou'n fer sa bann travay ki nou'n fer la. OK? Plizoumwen bann salte, i konpri bann household, bann vye household goods, parey vye fridge, vye matla, you name it. Apre osi, i konpri bann vezetasyon overgrown ki nou'n tire dan larivyer. Ti annan 46 tonn salte ki ti anmase dan netwayaz kot larivyer Rochon ki ti fer le 2 sa mwan. E lo kote lenfrastriktir, i annan sa pilye anba pon piblik par deryer Kordgard Santral ki'n ganny tire. Sanmenm sa ti lakoz prensipal kot bann tron dibwa ti'n pri. Sa in fini ganny tire. Nou osi annan pour nou, i annan en pti pon ki sorti direkteman anndan kot Kordgard ki antre lo gymnasium car park, ki la aprezan nou pe al get en nouvo design pour li kot nou kapab fer li en pti pe pli o, kekfwa pa fer li plat, donn li en curve, pour nou ogmant kapasite anba la, e osi annan en tiyo PUC la, delo, ki nou bezwen gete ki mannyer nou kapab, PUC pour le moman pe ed nou avek sa pti analiz pour gete ki mannyer sa obstruction ki la dan larivyer i kapab ganny tire. Epi, byensir, nou annan pour nou osi fer en nouvo miray, increase sa oter, efektivman, ogmant kapasite sa larivyer, e osi fer sir pour dir si dan lefitir nou ganny en levennman kot i annan volim lapli ankor ki tonbe, kot nou ava war pour dir at least i pa pou overflow dan sa parking, akoz sa ti en gran konsern. Ler sa linondasyon ti arive, en defi ti vin evidan an sa ki konsern lekel ki responsab bann drenaz, larivyer ek rigol dan lavil. Desizyon in ganny pran pour lazans ki zer salte, LWMA, pour pran sarz pour met ansanm en lekip an ka en lot inondasyon pour fer travay pli efikas e koup lo kou loperasyon. Par egzanp, si nou ti pe fer en rigol, apre ler ou ariv kot sa rigol, then i annan son anbousir kot i sarze en lot kontrakter. Then, de kontrakter i bezwen anmenn de diferan set lekipman, preski dir menm landrwa pour fer en louvraz ki very similar. So la nou kapab fer pour dir nou a koordin sa pli byen. Demen nou a ganny en kontrakter ki a vini, i a kapab fer sa louvraz antye avek en sel mobilization, demobilization, rather than de kontrakter pe mobilize. Lazans LWMA in osi annan en meeting avek bann kontrakter konsernan servi blower. Nou konpran pour dir blower i fer keksoz vin, i fasilit keksoz, i pli vit, i pli fasil ki servi badyezig, yes. Me selman, at the same time, blower i kree serten problenm ki nou ti napa avan. So, nou pou bezwen travay lo serten standar, lo ki mannyer sa bann blower pou ganny servi. E fer sir pour dir bann kontrakter i pa zis pe pous salte dan rigol, ki kree lezot problenm apre. Kanmenm zot pe servi blower, zot still pou bezwen anmas zot salte ki zot in blow. Byento tender pou mete pour netway sa bann larivyer ki pas dan lavil Victoria ek larivyer Rochon, e travay i ekspekte konmanse dan en mwan. Pour le moman, sa pon obor Kordgard Mont Fleuri ki larivyer Rochon i pas anba la, pa lo latab. Nou konnen pour dir ti annan en letan kot ti annan ase fonder la. So nou pe ekspekte, enn fwa ki nou kapab fer en bon desilting la, i pa pou neseserman bezwen ogmant oter sa pon. Nou swete pour dir nou pou war pour dir i annan ase fonder la, kot sa kapasite larivyer in ganny ogmante. Well, mon pa pou dir ogmante, in retourn dan kapasite orizinal ki ti annan, kot nou pa pou bezwen fer en gran kou ek en gran lenfrastriktir, akoz i vin avek bann lezot challenge tou, i en semen ase prensipal, pour al fer en konstriksyon koumsa, i bezwen ferm en bout semen, i pou annan lezot lenpak an deor zis sa kou finansyel ki nou pe koze. I osi annan propozisyon pour sanz direksyon sa pti larivyer ki pas dan simityer Mont Fleuri, ki pli ale pe vin pli larz. Li pe enpakte lo lespas ki annan dan sa simityer. I enpakte an kantite, i osi, i pe enfiltre, menm si ou pa pou war li, anba later tou, ki fer pli difisil ler ou pe fouye pour anter dimoun, ou ganny bann gravye, ou ganny delo. So, nou, sa ki nou pe esey fer, orizinalman, nou ti anvi fer fason kot nou fer sa into en formal drainage. Selman, dapre nou diskisyon ozordi, nou pe osi al explore en opsyon kot nou kapab kekfwa koup sa delo pli anler, mon pa pou dir kot son sours li menm, selman zis avan simityer nou divert li, kot nou pa ganny sa problenm dan lefitir. Wi. Sa komite pou rezwenn dan ankor en mwan pour revwar progre travay. En an apre sa lanmor lotel Club Med Sainte Anne, fanmir ek zanmi Emmanuel Badibanga yer ti organiz en lamars blan, en lamars solidarite avek en lanmes Sainte Maxime dan sid Lafrans. De semenn apre ki Thomas Desbaptistes ti ganny trouve pa koupab par ziri, bann pros Emmanuel Badibanga pe dir zot pa kapab krwar ki sa ti en swisid e zot pe fer tou sa ki zot kapab pour reouver lanket devan lazistis Franse. Pale de zistis, Lakour Mazistra e Lakour Anse Royale pou fermen midi demen. Sa i osi enkli servis kot i fer peyman e apostil zidisyer. I dir sa i form parti en seri aktivite ki ti komanse semenn pase pour ranforsi zot lekip. Sa bann aktivite i terminen demen avek en rankont pour bann travayer. Servis Zidisyer i azoute dan en kominike ki in vin en priyorite pour ranforsi korperasyon bann diferan departman e sef seksyon dan en fason ki zot a kapab retenir zot bann travayer e delivre en bon servis pour manm piblik. Bann lakour e servis pou repran zot ler travay normal Mardi apre sa konze piblik le 2 Me. Rezilta letopsi ki'n fer lo lekor Antoine Pool, ki annan 65 an, ki ti ganny dekouver dan en lanmar bor lanmer Anse Louis Mardi bomaten, in demontre ki mank loksizenn e noye ki lakoz son lanmor. Lapolis i dir ki lanket in etabli ki napa okenn aksyon malisye dan sa lensidan trazik. Dan en lot lensidan, letopsi i montre ki lakoz lanmor Edson Tiran, 34 an, sorti Bel Air, i dimal sever e sennyman dan latet, osi byen ki likou kase. Msye Tiran ti ganny anmennen e deklare mor lopital Sesel 5 zour pase, apre ki i ti'n sorti lo en miray e tonm anba kot en lakaz Bel Air menm. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.